Oke, malam guys. Malam hari ini di RB1, kita tadi kan baru bangun tidor toh. Ini so lat skali. Ini so jam 3 lewat. Masa kita boleh tabangun jam bagini? Kong tadi penyebab kita tabangun karena kita dapa dengar di kantor di bawah, pa ta pe kantor, rupa ada suara-suara aneh bagitu. Oh, merinding kita, coy. Maju, batamang kita. Torang lia sapa itu. Yuk. Tetap, tetap di situ, tetap situ. Wow. Oke, guys. Soalnya bawa bunyi dari tadi. Kita curiga. Mo da cari dengar, mo da cari dengar. Ah, itu dang. Sapa itu? Ih, perasaan ada orang. Ih, ih. Guys, guys, dapa dengar, guys? Rupa ada suara, kang. Sapa itu di kantor? Padahal di kantor. Wih, sapa itu? Tunggu, guys. Coba torang badiam, torang tenang. Torang dengar bae-bae. Sapa itu? Rupa suara mo manangis. Coba dengar. Ih, mo manangis. Wih. Berani, guys. Yuk. Oke, guys. Tapi jantung so berdebar-debar, guys. Tapi jantung so berdebar-debar, guys. Sapa itu? Malam-malam begini. Sapa itu? Weh, pocong saya. Nggak ada, weh. Oke, sekian, guys. Ternyata kita salah paham. Bobo.